Barcha maqtovlar, danlovlar Alloh taolaga gina tiyishli. Biz uni gina maqtaymiz, ondan gina yordam so'raymiz, ondan gina yorliqovni yalvaramiz. Nafslarimizning buzuqligidan, amallarimizning nosharidan Alloh subhanahu va taolaga gina sığınamiz. Kimni Alloh taolo to'g'ri yo'lga ko'ndirsa, onu hech bir kim adashtirmas. Kimni adashtirsa, onu hech bir kim to'g'ri yo'lga ko'ndirmas. Shohidlik beram, Allohdan boshqa hech bir iloh, ibodat qilinadigan, tobinadigan zot yo'q. Yolg'iz ol, onun tengdoshi yo'q. Ham shohidlik beram Muhammad sallallohu alayhi va sallam onun quli ham elchisi. Ona, onun ahli beyti yaqinlarına, sahabalarına, tabi'inlarga ham onlarning yo'lini davom etuvchi barcha mu'min musulmonlarga Alloh taolaning rahmati ham mag'firati bo'lsa edi. Alloh taolo Qur'onda aytgan: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum. Vallohu g'afurur rahim." Ey Muhammad, ayt, agar Alloh taolani, agar Allohni suysangiz, menga iyarigiz, menga iyarsangiz, Alloh sizni suyar ham gunohlaringizni g'afur etar. Tavba etib Alloh taolaga, Alloh taolaning yo'lina kiruvchilarga, kiri qaytuvchilarga Alloh taolo yorliqovchi ham rahimli. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ummatidan bo'lu, ul Alloh taolaning bizga bergan bek zo'r bo'lagi, bek zo'r ne'mati. Ham onun uchun endi shukr etib bitirlik tugul. Chunki Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taolaning eng darajali, eng suyukli ham barcha payg'ambarlardan da ustun bo'lgan payg'ambari. Alloh taolani yaratgan bandalarga Alloh taolo onun bandasini iyarga qo'sha. Kim ona iyarsa, Alloh taolo u kishini yaratacak, ham gunohlarini g'afur etacak. Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yaratuvini ko'rsatuvchi ham darajasini ko'rsatuvchi boshqa bir oyatda Alloh taolo aytgan: "Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima." Alloh durustlikda Alloh taolo o'zi ham farishtalari Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytalar. Ya iymon keltirgan bandalar, siz de Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytasiz, ham salamlagiz. Salam aytasiz. Bu oyatda Alloh taolo o'zi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytuvin, ya'ni rahmat qiluvin, ham shulay farishtalar da Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytuvlarin, ya'ni ona duo qiluvlarin xabar etadi. Ham bizga da Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovat aytirga, salam aytirga buyura. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat aytuning fazilatlari turunda, savoblari turunda bek ko'p rivoyatlar keltiriladi. Agar kishi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat aytsa, ul Alloh taolaga bo'ysungan bo'la, onun buyrug'ini o'tagan bo'la, chunki Alloh taolo oyatda buyura iymon keltirgan bandalarga salovat aytirga, ham salam aytirga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga. Endi Alloh taolaga yaqin aytuvchi amallarning eng yaxshisi Alloh taolaning buyurganlarini o'tov. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir hadisida aytgan: "Man salla alayya salatan sallallohu alayhi biha ashran." Kim menga bir topqir salovat aytsa, Alloh taolo ona 10 etib qaytaradi. Yani agar kishi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovat ayta ekan, Alloh taolo ona 10 topqir salovat ayta. Ya'ni Alloh taolo ul kishiga o'zining rahmatini beradi. Ul kishini darajasini ko'tara, gunohlarini g'afur etadi, bala afatlardan saqlaydi. Ham endi ona endi bu dunyoda da, oxiratda da o'ngishga erishtiradi. Ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning şəfəqətinə kişi layiqli bula əgər Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmə salavat etsə. Başqa bir hədisində Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm etkən: "Əvlən nəsi bi yevməl qiyaməti əksəruhum aleyyə salatan." Mənə qiyamət günündə ən yaxın kişi, mənə ən көп salavat etkən kişi degan Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm. Cuma gününə salavat aytu başqa günlərə qaraganda tağın da savablıрақ.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken inne min afdali eyyamikum yevmel cum'ah fihi khuliqa Adem ve fihi kubida ve fihi nefkatu ve fihi sa'katu فَاكْثَرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِيهِ فَاِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُودَةٌ عَلَيَّ. Dürüstlükte günlerinizin en yaxşısı Cuma günü. Cuma gün. O günü Adem aleyhisselam halık etildi. Hem o günü vefat ettirildi. Hem o günü surga örleşek, hem bütün nerse halak bulaşak. O günde mine köp etip salavat eytigiz, dürüstlükte sizin aytgan salavatlarınız mine jetkirile. Başka bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken men salle aleyye fi yevmil cum'ati ve leyletil cum'ati mi'ate marratin qadallahu lehu mi'ate hacetin 70 min havaicil ahireh ve 30 min havaicid dünya. Kim mine Cuma gününde hem Cuma tününde 100 mertebe salavat etse Allah Teala onun 100 hacetin öteyecek. Onun 70'i ahiret hacetleri hem 30'u bu dünya hacetleri. Şuayuk Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken men salle aleyye yevmel cum'ati 80 marraten gafarallahu lehu zunube 80 amen. Kim ya Cuma gününe 80 topkır salavat etse Allah Teala onun 80 yıllık günahların gafu edecekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın en süyüklü bendesi. Hem ol bizge İslam dinini alıp geldi. Hem bizge doğru yolunu көрсәтті. Şul sebeple biz bu dünyada da yani İslam'a yerip İslam'ı kuşkanlarını ötep, tıyılganlarından tıyılsak biz bu dünyada da ahirette de baxtga, oңышқа erişe alabız. Endi kim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yirak bulsa, andı kişi Allah Teala'dan yirak bulaşak. Müslüman Allah'ın ilçisin sallallahu aleyhi ve sellem bütün kişilerden de nıgrak yaratırga tiyiş. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken sizin birigizde tulu imanlı bulmayacak, hatta mini özünün balalarından, mallarından hem barcha kişilerden de nıgrak yaratkanşı. Salavat eytuyinde ol Allah Teala'nın ilçisin sallallahu aleyhi ve sellem'ni yaratının bir bilgisi bulup dura. Hem eğer kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni yaratsa kıyamet gününde ol onun bilen birge bulaşak. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde aytken kişi özünün yaratkanı bilen bulaşak deyip. Hem şulay yok eğer kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni yaratsa indi ol imanın temin tatıyacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde aytken ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Kimde üç türlü sıfat bulsa ol kişi şu sıfatlar sebeple imanının temin tatıyacak. Onun birincisi kim Allah'ını hem onun ilçisin bütün nerselerden de nıgrak süyse. Yani kim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni süyeyken, onu yaratayken, ona iyereyken, indi ol Allah Teala'nın kuşkanlarını ötegen bula, hem indi Allah Teala'nı yaratuşlardan bula, hem indi baştagi oyatda da Allah Teala aytdi, agar Allah'ni yaratsangiz, menga iyerigiz deb aytdi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam. Agar biz payg'ambarimizni yaratsak, hem Allah Teala'ni da yaratgan bo'lamiz. Hem şul sebeple biz imanning temin tatıyacak biz inşallah. Hem ikincisi bir kişi bir başka kişini indi Müslüman kişini Allah rizalığı için yaratsa. Hem üçüncüsü indi küfürlükке qaytunu şulay etip tilemev, nişek utqa atılığını tilemegen kebek. Eğer kişi şu sıfatlarga iyi bulayken indi imanның temin tatıyacak. Hem indi kişi salavat aytip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatine, onun mehabetine layık bula. Çünkü kişi salavat aytsa, ol onun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaratığın bilgisi bulup dura.
Һәм инде салават әйтеп, кеше шушы ниғмәтләргә ирешә ала, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, гөнаһларны гафу ителүенә, дәрәҗәсен күтәрелүенә, кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергә булуга, һәм инде аның шәфәгатенә лаек була, һәм аннан башка бик күп, ягъни салават әйтүнең бик күп файдалары бар, һәм Аллаһ Тәгалә салават әйтү сәбәпле шул ниғмәтләргә ирештерә. Әгәр без салаватлар әйтсәк, Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызны да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтүчеләрдән кылса иде, Пәйгамбәребезнең шәфәгатенә лаеклы булучы бәндәләрдән кылса иде, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйылганнарыннан тыйылып, шын мөмин мөселман булып яшәргә һәм үләргә насип һәм ясар кылса иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким иннаху хувас сами'уд дуа.